Méditation d'un proscrit sur la peine de mort. Le bonheur, quel qu'il soit, quand on l'a rencontré, ne peut remplir le cœur qui l'avait imploré. Et, brûlé d'une soif que rien ne peut éteindre, il cherche un autre but pour mourir sans l'atteindre. Le mal dont Henri Seinfeld souffrait alors le plus, c'était d'aimer la gloire et de s'en voir exclu. Il ne l'estimait pas, mais son génie avide voulait avoir le droit d'en proclamer le vide et sur sa jouissance en fonder le mépris. Ses pensées, qu'il jetait à flot dans ses écrits, dans leur obscurité se sentaient à la gêne. Comme un fleuve captif sous un mont qui l'enchaîne, impatient d'un lit, put briser sa prison, et dans la mer au moins se perdre avec un nom. Son talent inconnu demandait des rivages. Pour étudier l'homme exhumant tous les âges, coutume par coutume, il en suivait le cours. Frappé du désaccord qu'il remarquait toujours, entre un mal à guérir et son remède même, l'univers social lui parut un problème, qu'on avait cru résoudre en s'en débarrassant, et que l'on n'expliquait encore qu'avec du sang. Place bientôt d'explorer, conduit par sa mémoire, le dédale uniforme où circule l'histoire, son œil mâle et perçant cessa d'y voyager, et l'interrogateur s'arrêta pour juger. À quoi bon, disait-il, tourner 20 fois la page, qui voit la liberté grosse de l'esclavage, coucher de la guerre au profit des tyrans, 1000 forfaits pareils sous des noms différents. La royauté du meurtre environne le globe, et comment espérer que l'homme s'y dérobe, dont on le voit partout, pour mieux s'en prémunir, l'installer dans les lois qui doivent le punir, comme on le voit partout, de ses bourreaux complices, d'une loque de pourpre habiller la justice. Consterné des malheurs dont le monde est captif, faudrait-il s'étonner si ce cœur maladif mêlait le paradoxe aux élans du génie, et regrettant l'époque à peine définie où, comme leur forêt, végétaient nos aïeux, ils crurent à leur vertu en les croyant heureux. Ces rêves affranchis d'un moule héréditaire, où l'heure du sophisme examinait la terre. Lorsqu'en se dépravant, l'homme apprit à penser, et qu'en ses vieilles mœurs, il eut laissé glisser cet instinct d'union que, dans la solitude, de son mort de bonheur étouffait l'habitude, il n'usa de ce don que pour s'en attrister. Du pacte social prompt à se dégoûter, il s'aperçut bientôt, dans sa raison sauvage, qu'il venait de forger son collier d'esclavage. Il voulut, par les lois, retourner pas à pas vers ces temps primitifs où l'on n'en avait pas. Que l'homme vers ce but s'est bien trompé de route, au lieu de consulter la sagesse du doute, qu'il a marché toujours, sans se rien demander, toujours les yeux ouverts, pour ne rien regarder. Quelque chemin qu'il prenne, on le voit dans sa rage, y dresser de ses yeux l'autel anthropophage, et, mettant une hache aux mains de l'équité, contrefaire le crime avec sécurité. Pauvres mortels, vos lois, avec leurs représailles, vous coûtent plus d'enfants qu'un siècle de bataille. Et que sert, dites-moi, la mort d'un assassin? Qui ressuscitez-vous en lui perçant le sein? Personne. C'est greffer un forfait sur un autre. Il a frappé son frère, et vous frappez le vôtre. Lui, la nuit, vous, le jour, que m'importe. Le sang, quand je le vois couler, est toujours innocent. Se peut-il que la terre, unanime en démence, du code universel ait rayé la clémence? Il y a des murs pieux où la divinité, au chevet du délire, assied sa charité, où la religion, surveillant la folie, relève à la pensée une tête qui plie. Et celui dont le crime égare à la raison, vous n'avez que dû faire pour toute guérison. Vous craignez qu'un coupable, échappé du supplice, n'éparpille, en marchant, la gangrène du vice. De la contagion, il faut se préserver. C'est un membre pourri d'un corps qu'il faut sauver. Retrancher-le du monde, et non de l'existence. Contre un vaincu sans armes, armé d'une sentence.
Ne l'aviez-vous vaincu que pour le poignarder? C'est tuer son captif pour ne pas le garder. C'est empêcher, dit-on, qu'il ne rompe ses chaînes. Sous vos tonneaux dorés, lugubre Diogène, vous avez plutôt peur qu'on ne lève un impôt. Pour acheter ses fers, ou payer un cachot. Les trésors de l'État, ministres économes, vous n'osez largement dépenser que des hommes. Cessez d'en égorger pour épargner du pain. Le globe, à moitié vide, est plus grand que leur faim. Quand c'est l'humanité qu'il faut que l'on y fonde, devient-il trop étroit pour contenir le monde? Au lieu d'en dépeuplé, fécondez des déserts. Fermez-moi ces marchés, ces bazars de chair, où, comme du bétail, vous vendez vos semblables. Forcez vos condamnés à défricher vos sables. Leur nombre vous effraie. Arrêtez ces vaisseaux qui, partis commerçants pour aborder tombeaux, vont, de leur cargaison insultant l'Amérique, replanter sur son sol leurs cadavres d'Afrique. Vous courez sur les mers, corsaires dégradés. Volez autant de pleurs que vous en marchandez. Vous faites travailler, sous le fouet du supplice, l'innocence qui marche au pas de l'avarice. Et quand ses remplaçants sont presque à votre choix, quand leur bras, maniant la bêche au nom des lois, comme expiation peut labourer vos îles, quand le soc pénitent qui les rendait fertiles peut réhabiliter tant d'injustes moissons, et des sueurs du nègre absoudre vos sillons. Vous aimez mieux trancher qu'utiliser des têtes. Vous aimez mieux, blanchi dans d'ignobles conquêtes, en pirate d'humains écumer les climats, qu'un de vous dégrever d'un cours d'assassinat. État civilisé, que vous êtes sauvage. Le sang d'un criminel entretient vos rouages. Et quel droit avez-vous de lui donner la mort? Vous l'immolez? Sa vie appartient au remords. Pourquoi donc détrôner la vengeance suprême? Les pleurs du repentir lui voler le baptême, et devançant le ciel, sans avoir son aveu, mettre la guillotine à la place de Dieu. Ce Dieu, que savez-vous des ordres qu'il vous donne? Vous massacrez peut-être, ou au moment qu'il pardonne. Celui qui fit la vie a seul droit de l'ôter, et vous l'usurpez, vous, pour vous en désister, pour en armer la main du plus vil des sicaires, qui tue, à temps par jour, ceux qui furent vos frères. Qui vous a conseillé d'inventer le bourreau, cet assassin légal qui vous sert de manteau, protecteur, qui répugne à celui qui le protège, et que protège l'opprobre qui l'assiège, un être de rebut, nommé par son métier, qu'on ne peut pas comprendre, et qu'on ose payer, des ulcères du monde effrayant exutoire, qui, sans guérir vos maux, empoisonnent l'histoire. Vous, qui l'avez créé, ne le reniez pas. Si la mort des méchants fait la paix des États, pourquoi couvrir d'honneur le juge qui l'ordonne? De boue et de mépris le vassal qui la donne? Pourquoi, s'il a du peuple un des plus sûrs soutiens, lui refuser sa place au corps des citoyens? Vous aiguisez le fer, vous voulez que l'on tue, et quand on obéit, vous détournez la vue. Égorgez donc vous-même, ou cessez d'égorger. Quelques brigands de moins semblent vous alléger. Son pays, quand il meurt, se croit plus sûr de vivre, et de ce grand péril, celui qui vous délivre, plus utile que vous, n'est pas au même rang. Pourquoi se contredire? Est-il différent de commander le meurtre ou frapper la victime? C'est se mettre plusieurs pour ne faire qu'un seul crime. Vous craignez seulement de vous tacher les mains. Déchirez donc vos lois, et non plus les humains. Jusqu'à quand voulez-vous, esclaves fanatiques, respirer à l'abri des billots domestiques, et sous vos bastions, bâtis sur un cercueil, dormir ensanglantés, un bourreau sur le seuil? Arrachez, il est temps, vos digues meurtrières, d'un monde émancipé décrépit de barrières. Et ne sentez-vous pas qu'en plaçant hors de vous l'être ignoble et passif qui vous vend son courroux, vous placez avec lui votre loi hors nature, que la hache à la fin perde sa dictature? Du temple social, le dôme vieillissant se démolit lui-même en se reconstruisant. L'échafaud qu'il était est un poids qui l'écrase.
Gardiens de vos cités, qui tremblent par la base, vos gibets permanents font-ils fuir les forfaits? Leur nombre tous les jours grossit sous vos arrêts. Ils croient par la terreur que la justice imprime la rigueur de la peine et l'aliment du crime. N'est-il aucun moyen propre à le conjurer? Du moins qu'on le laissait avant de l'assurer. Nos lois répondront lorsque leur indulgence aura duré le temps qu'a duré la vengeance. Tâchez, jusqu'au pardon, d'élever l'équité. La pitié, même au ciel, n'est pas l'impunité. Pardonnez, et vos mœurs vont dater d'une autre ère. Et vieil enfant, sevré de son lait funéraire, l'homme qui rampe encore pourra bientôt bondir, sans glisser dans le sang qu'il a bu pour grandir. Vous pleurez tous les jours sur les maux de la guerre, dont la tempête armée enveloppe la terre, et n'attend, pour tomber, que le signal des rois. La guerre aura son frein dans la douceur des lois. Qu'on vante, si l'on veut, ce fléau magnanime. Pour moi, je n'y vois rien qu'une lèpre unanime, dont on se guérira sous des codes meilleurs. C'est le crime, passé dans les mains de plusieurs, le meurtre organisé, déclaré légitime, sur la foi d'un traité signé par la victime, et qui nous fait verser, à nous et nos enfants, plus de pleurs en un jour que le crime en 20 ans. Est-ce un bout de laurier qui le métamorphose? L'attentat est le même aussi bien que sa cause. Que m'importe de voir, au front du meurtrier, le bonnet d'un esclave ou celui d'un guerrier, atticher son orgueil des haillons de la gloire, le nom d'assassin perce à travers la victoire. Ses cris d'amour, ses fleurs qu'on jette sur ses pas, décorent son forfait et ne le cachent pas. Trancher ou couronner sa tête fratricide, en est-il moins qu'un? Et n'est-il pas stupide quand on a fait des lois pour s'en débarrasser, d'en destiner une autre à le récompenser? Providence terrestre, il faut que la justice n'ose pas d'un coupable offrir le sacrifice, et l'on craindra bientôt d'immoler, sans raison, des milliers d'innocents la gloire d'un nom. Respectons dans la vie un bien qu'on peut défendre, et qu'un autre que nous a seul droit de reprendre. Que l'homme, en sa faveur, daigne, au moins d'un côté, faire acte de respect envers l'humanité. Quand il aura fermé quelqu'une de ses tombes, soyez sûr que bientôt, cessant leurs hécatombes, des rois n'oseront plus commander à ses mains de couper, comme l'herbe, une moisson d'humains. Et l'arbre social, qui doit couvrir le monde, grandira, délivré de la faux qui l'émonde.